Bubagrani dagima bai Tipra Mothani sengkwrakrok luku hamrini bagwi nokhlao ongkhorwi tong kosong lukurokno chubalai tonglaio. Kokti salo 26 Asrambari achukthaini Salthang Tokchaya village ni council ni 4 number ward ni Naila kamio tongnai Hiron Debbarmano chubachu khlailaikha Salthang Champasora village council tei Salthang Tokchaya village council Tipra Mothani sengkwrak brindiarok. Chubachu khlaithani mansakha Khowai bwkhaste achukphang borom gwnang Trithi Debbarma, block achukphang borom gwnang Subol Singh Debbarma, Salthang Champasora village council ni maijaphang borom gwnang Rajesh Debbarma, Raichu maijaphang Manob Debbarma, Salthang Tokchaya village council ni maijaphang borom gwnang Tapos Debbarmano karwi Tipra Mothani sengkwrak brindiarok manjakha. Puilano chini media takhukno belai kheno hambai. Tini chwng o Nailia kami o, obo Poschim Tokchaya ADC village kwlaio. Chini takhuk Hiron Debbarma, chwng sal kisa swkangno khnakha bo belai kheno chubachu nangwi tongo hinwi. Bolongo thangtani o bini mokolo buphang nangma bai bo tabuk ajiwi maya wng tongkha. Phunuknani bo rang kwrwi bini a mokolno, abo hai khnaui chwng tini bishesh bai chini Poschim Champasora ADC village bai oroni chini Poschim Tokchaya milwi chwng oro bono kisa chini je chukti chubalainani phaijak. Chwng oro tini chini Khowai political district ni working president chini takhuk Trithi tongo, chini 26 Asrambari block committee ni Tipra Mothani vice president Subol Singh Debbarma, chini Poschim Champasorani chairman takhuk Rajesh, vice chairman Manob, tei Poschim Tokchayani chini chairman takhuk Taposno khobwi chini oro o chwng Poschim Champasora tei o Poschim Naliani kichu chini tongo Mothani bororok. Hwnkhe chwng tini omono chini bubagrani je chini thani jotoni thani kok kwcharmung, jekhane chini bororok chubachu nang tongo, a jagao no chwng chini je chukti chubanani bagwi bo chwngno kok kwchar tongo. Abo wngkha bini kaisa chwngno aswk hamjakmani, bo chwngno hamjakmani bagwi tongma aswk sal kolokma romwi, aboni kisisa mari hisabe chwng tini chini Poschim Champasora tei Poschim Tokchaya nengwi takhuk chini Hiron Debbarma bono chwng kisa chuba phaikha. Hingkhe aboni bagwi joto bororokno chwng koboknai, omo hai chubachu nang tongnai bororokno teibo tongma khna, hoito atwi rogo thangwi chubalaina nangthung. Bishesh babe chini mo kaisa bubagra chini dophano twidulnani chapnani phaitani o chini a hamjakmung no jotono kotor, hamjakmung ni bisingtwi no chwng dopha o thansa thupchangwi manai. Tini omo hai khe hamjakmung balai khe chwng chini dopha o piring porai, oroi porai wng tongmani hamjakmung bai abo bebak kwmanai. Hingkhe bubagra abono naio, jotono no hamjakmung rilai chwng tongnani. Hingkhe obono chwng tini aswk kok kolok saya, tini chwng bono chubai mankha, bini a mokol phunuk thani bo chwng bahai khe chubai man, abono chwng nailainai, jate bo bini a mokol hamya wng tongmani, bo hamthung ajiui chanani bo teisa sep manthung, jate, tamo hinai bo agini hai kheno thangwi bibhinno jagao thangwi yakunwi samung khainani, buphang phalwi chajak hinwi sao, wa phalwi chajak hinwi sao, aborok bo teisa phalwi chaui ajinani sep manthung hinwi chwng kisa chaitok nailainai, bono bahai khe bini mokol bo phunuk man. Aswkno hambai. Takhuk nini bumung? Ani bumung Hiron Debbarma. Hingkhe mo thaini bumung, jagani bumung khe sagwlno? Bo kami kwlai? Nailabari. Nailabari. Hingkhe tabuk nwng je nini je mohai rok, je nwng oro chubachu nangmani, tamo bagwi nwng mohai rok chubachu nangkha? Ani mokol haya o bolongo thangtani buphang bwsa bujakma bai ang mohai khe norok borok thani chubachu nai ta ang. Buphang bujago? Buphang bujago. Buphang tana thangtani? Buphang tana thangtani. Buphang rok phaljago hai da? Buphang phalwi chao, bol phalwi chao, wa phalwi chao ta ang. Oh, buphuru bwswk, buphuru wngmani mo? Ani mo ontoto 15-20 din kai tongkhna. Hingkhe doctor rogo abo hai borok bithi buri rok chajakha na naijakha doctor rok? Doctor rok hai to naijak maya, rang puisa kwrwini bagwi thang maya. Hingkhe nukhung rogo khorok bwswk tong nokni? Chini nukhungo tongo. Family? Nini cherai rok bwswk tong? Cherai rok sat jona tongo. Sat jona? Joto tongbaio na? Joto tongbaio. Hwnkhe nini logi khai tongo? Ani logi bo tongo.